මම කෙලින්ම තේන්නේ මෙන්න මේ බීච් එක. අපි ආපු ගමන්ම කරේ ඉස්සලම කාලා හිටියා මොකද පට්ට බඩගින්නකින් හිටියේ. මෙතනම ළඟ තියෙනවා ඇවිදන් යන දුර පොඩි සුපර් මාකට් එකක් වගේ. ඒකෙන් සෑන්ඩ්විචස් වගේක් ගෙනල්ලා කාලා හිටියා ඔක්කොටම ගන්න. දැන් අපි හිතුවා මෙච්චර ලස්සන බීච් එකක් තියෙන එකේ ඉස්සල්ලාම පොඩ්ඩක් බීච් එකේ බැහැලා නාලා ඉන්නේ කියලා. වාහන රෙන්ට් කරලා තත්ත්වය ගැන චුට්ටක් සෝදිසියක් දාලා එන්න ඕනේ. අද දවසට නම් ලොකුවට ප්ලෑන් එකක් නෑ. දැන් මේ වෙලාව 5යි. එතකොට අපිට හෙට උදෙන්ම 9ට තියෙනවා ෆ්ලයිට් එක අයිටුටාකි අයිලන්ඩ් එකට. ඒ කියන්නේ කුක් අයිලන්ඩ් වල තියෙන තවත් අයිලන්ඩ් එකක්. ඉතින් අපිට ඒකට යන්න තියෙනවා ඒක උදේ 9 වෙනි. ඒක නිසා අද දවසේ අපි ලොකුවට මොකුත් බුකින් දාලා ප්ලෑන් මොකුත් කරගත්තේ නැහැ. ෆ්‍රී එකේ ඉන්න තමයි හිතුවේ. ඒ වුණාට දැන් පොඩ්ඩක් ගිහිල්ලා ටවුන් එක පැත්තට රවුමක් දාලා රැයට කන්න බොන්න මොන හරිත් හොයා ගන්න ඕනේ. ඒවත් හොයාගෙන අපි හෙට ගිහිල්ලා අයිටුටාකි වල ඉඳලා ආපහු මේ රාරොටංග අයිලන්ඩ් එකට එනවා අනිද්දා. ඒකට අනිද්දායින් අනිද්දා දවස් දෙකම අපි ආයේ මේ අයිලන්ඩ් එකේ වෙන තැනක. ඉතින් ඒ දවස් ටිකේ හෙට වෙට යන්න අපිට කොහොමත් වාහනයක් ඕන කරනවා. ඒ විස්තර ටිකත් පොඩ්ඩක් හොයලා බලන්නත් එක්ක ගිහිල්ලෙමු එන. බලමු ටවුන් එක පැත්තට ගිහිල්ලා. මෙහි ගමන් බිමන් යන්න පුළුවන් තව එක ක්‍රමයක් තමයි බස් එක. රාරොටංග අයිලන්ඩ් එක කියන්නේ පොඩි අයිලන්ඩ් එකක්. ඉතින් ඒක එකම එක පාරයි තියෙන්නේ අයිලන්ඩ් එක වටේ යන පාරක්.
ඒකේ බස් රූට් එක තියෙන්නේ එක්කෝ ක්ලොක්වයිස් බස් රූට් එක තියෙනවා. එහෙම නැත්නම් ඇන්ටි ක්ලොක්වයිස් බස් රූට් එක. ඉතින් දැන් අපි ඉන්න තැන කිට්ටුවම තියෙන බස් හෝල්ට් එක. බස් හෝල්ට් එකේ ගහලා තියෙනවා ටයිම් ටේබල් එක. මේ තියෙන්නේ ක්ලොක්වයිස් රූට් එක. ක්ලොක්වයිස් රූට් එක කියන්නේ අයිලන්ඩ් එකේ මේ පැත්තට යන බස් එක. ඇන්ටි ක්ලොක්වයිස් රූට් එක කියන්නේ අයිලන්ඩ් එකේ මේ පැත්තට යන බස් එක. ඉතින් මොකේ ගියත් ඕන තැනකට යන්න පුළුවන්. මොකද එකම රවුමක යන නිසා අපි දැන් ඉන්නේ අයිලන්ඩ් එකේ හරියට බැලුවොත් මෙන්න මේ හරිය. අපිට යන්න ඕනේ මේ පැත්තට. එතකොට මේ පැත්තට යනකොට ඇන්ටි ක්ලොක්වයිස් රූට් එකේ ගියා නම් තමයි අපිට ලේසි. එතකොට මෙන්න මේ ඇන්ටි ක්ලොක්වයිස් රූට් ටයිම් ටේබල් එක බලපුවාම ඒ in and tweet කියන එක ගාව තමයි අපි ඉන්නේ. එතකොට මේ වෙලාව පෙන්වන්නේ ඒ පැය පහුවෙලා විනාඩි ගාන. ඉතින් එහෙම බලපුවාම 16ට. දැන් වෙලාව 5:06යි. දැන් තව විනාඩි ගොඩාක් පොඩි ටවුන් එකක්. සාමාන්‍යයෙන් ඉතින් අවශ්‍ය කරන දේවල් ටික තියෙනවා මේ වටපිටාවේ. ලීඩර් of the opposition office විපක්ෂ නායකගේ කාර්යාලය. මොකෙක්වත් නැහැ. ඒක තමයි විපක්ෂ නායකගේ කාර්යාලය. කුක් අයිලන්ඩ් විපක්ෂ නායකගේ කාර්යාලය. දැන් වෙලාව මෙහි හවස 5:40ට විතර. ඉතින් මේ වෙලාවට ඔක්කොම වහලා. හුඟක් ඒවා මෙහි 4 වෙච්චි වහන. ටවුන් එක වටේ පොඩ්ඩක් වටේට ඇවිද්දා. මේ වෙනකොට නම් හැමදේම වගේ වහලා. ඒ කියන්නේ මෙහි හැම දෙයක්ම හවස 4 සමහරක් දේවල් 4ට සමහරක් තැන් 5ට වහන. ඉතින් අපි වාහන රෙන්ට් කරන්න බලන්න. The fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough